Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Kedamtang arni pen laso PGR VGR aphuthak kachesong pon soluk sodak atomon Karbi Anglong angkang japonsi penang an kanahok dun ta dolo. Laso aphi sorkar pen ardi pisi kachingvai setame pedo ponlo. Bonta aphi Prime Minister kevangji pu lapu laben ingsamri asonsi thek pon longlo. Lapen sorkar atum kachongthui lilo pusi cheroktok atum pen mate choche dunje kachesong atum pen ning kipung dosi Thangthang niphai 2 arni ke Karbi arni puta paman ponlo. Laso aphi puthot rat atum pen chethan sai asonlo. Kachesong asong atum tong sorkar pen kachingki kachethan det tong ingsamri ma mate sorkar atumsi kepangkre binong ma puta ningje pon rinti. Seta pini anke angthek klanglo. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen non puthot kevangji Thangthang achiklo niphai 15 arni ke tripartite talk pha ponlo. Lasi ladak Government of Assam, Karbi Anglong Autonomous Council lapen choche junje kachesong apinpo atum pen Lok Seva Bhavan Dispur alongsi kachingvai pedo ponpo pusi pini Thangthang niphai 11 arni pangdak pon tanglo. Non kevangji MLA kilik ahut chepate dunji aphan manpeng kedo abarim District amaiphu Dhonsing Teron penta chesik chedang pon aphuthak pherangke athengno rat aphan chepachini pon tanglo. Neli kechengsi abang ke neli jongsi High Command Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam Chief Minister Doctor Tuliram Ronghang atum, National President Nitin Nabin atum, Prime Minister Narendra Modi atum, Amit Shah atum, jongsi neliphan kanghon pen jongsi neliphan ticket nangpi pondet pulote, neli kehai ta haipo 100% lo, lake ning chethe lapen hai pondetlo pulote ne Karbi Anglong arat aphan first keklem ponji abang ke, dak abang ke ahokpet abang ke ilitum kheti bati kedo kedo. Sitame apor ateng arve avedet ajoine pen amatsi kheti hini akheti klemdet, non sok lo tangdetlo pute ako belek akheti klem punai, ahai avarsai dak irrigation a department abang pran strong nanglang, boring, jyoti irrigation alang kele un-e adim dak boring byabostha nanglang, kheti keklem kedam aphan dak asap ardi pu ponji neli, agriculture department ahin pen pen. Lapen anparta veterinary department, veterinary department sitame thak bi vo jontu jonovar kepangreng aphan sitame ilitum ke hills putang apot jontu jonovar pen, ne phak bi vo chepangreng penta ilitum kacharli ahin sitame, ba kecho ahormu sitame, ba pi tangka poisa sitame, mo kenangsot ahormu sitame nelitum atak vo phak bi pen chepangreng penta nelitum ke aphrang penta lasonsi klem pon apot adon tin abang ke sakori ke long-et un-e, labang ke ahok alam lo. Lasi veterinary pen agriculture la hini abang lapen irrigation abang ke kadom pamesen nangji aphan abangsi neli abang ke keklem yom bor-i ponji pen tovar abang ke lake klemvek nangpo he. Tovar damlo pulote itum kadokave hubidha ta ne pon pen lapen anparta Karbi Anglong arat aphan keklem kedam, keklem kedam methang ajutang jubat koson kachingthurji ma, laso aphan ta neli ke nojor pi ponji lapen matha ponji lapen anparta Karbi youth atum keklem kedam komatsi kopisi aning hang ma, komat le ke therang kethak thek atum aphan pulote alangtum aphan kerap nangji ason do pulote rap nangpo. Komat le ke ene, pede tar kibu, beleng kibu, lahai dodo ma diri, lahai along sitame kethek atum aphan kedak government scheme pen alangtum aphan rap pon nangpo. Ipen kelun kekan atum aphan, pri singer atum aphan sitame keklem kedam alangtum ansose, ansose Karbi alun kan pachani aphan abang ta neli bor-i ponji. Jongdame Dhonsing Teron alangli BJP aparty aphan kangthur ponver lapen song kepangtang pon kedamtang asengkan penang an rat aphan chepaduk pon abangphu iklo. Lasi rat aning kachethe pen rat akeduk kesung along karjap verji aphan rat pen ticket hang nangji pu pensi neli ticket hangdunlo pusi pherangke athengno nangpachinidun. Lasonsi BJP aparty pen nang inghon pon pen ticket long pulote kaike rat akeduk kesung pen kapajok ponji aphansi neli klem ponpo puta lamthe jai pon. Diphu pen Rostom Tokbi nangkelo birta. Tangte pini Karbi Prime Time birta abangke kangton iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.